Vertical to flagowy model zegarka multisportowego firmy Suunto, przeznaczony dla aktywnych osób ceniących sobie nie tylko precyzję pomiarów, ale także zaawansowane funkcje nawigacyjne i trwałą konstrukcję. W tej recenzji przyjrzymy się wszystkim aspektom tego zegarka, analizując jego podstawowe cechy wizualne i użytkowe, ale przede wszystkim sprawdzimy jego użyteczność dla sportowców, to znaczy pod kątem przydatności trybów, dokładności pomiaru GPS oraz pomiaru tętna. Zweryfikujemy również działanie nawigacji oraz żywotność baterii, która wydaje się być jedną z najmocniejszych na rynku. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Suunto Vertical to zegarek, który swoją premierę miał w maju 2023 roku, kilka miesięcy przed premierą Race'a. Gdy Vertical wchodził na rynek, wzbudził ogromną ciekawość wśród fanów zegarków sportowych. Zegarek zdecydowanie odciął się od serii 9 Peak, która w naszym odczuciu nie była zbyt udana. Vertical jest większy, bardziej responsywny, dostał wiele nowych funkcji. Prezentował się bardzo dobrze, dlatego postanowiliśmy go sprawdzić. Vertical ma klasyczny, okrągły wygląd. Dostępny jest w 3 wersjach. W wersji standardowej z obudową z tworzywa, w wersji tytanowej z opcją Solar i w wersji mieszanej, to znaczy obudowa z tworzywa plus Solar. Ta ostatnia właśnie miała swoją premierę. Wszystkie wersje wyposażone są w szkło szafirowe. Do testów otrzymaliśmy model standardowy. W tej wersji zegarek jest naprawdę solidny. Rozmiarem nie różni się od pozostałych wersji, jednak wagowo jest cięższy od modelu z obudową z tytanu. Waży aż 87 gram, a koperta ma 49 mm średnicy. Zegarek zdecydowanie czuć na ręce, co nam się bardzo podoba. Wielkościowo to jest zegarek pokroju Polar Grid X Pro oraz Suunto Race. Większe od niego są tylko serie Fenix Enduro od Garmina czy Vertix 2 Corosa. Jest wodoodporny do 100 metrów, więc wytrzyma sporo więcej niż opady deszczu czy kąpiel pod prysznicem. Wizualnie zegarek prezentuje się bardzo fajnie. Jest podobny do Race'a, jednakże są pewne różnice. O tym dokładniej powiemy w kolejnym filmie. Teraz zwrócę uwagę tylko na brak koronki względem Race'a, trochę mniejsze sfazowanie obudowy, przez co zegarek sprawia wrażenie bardziej masywnego oraz najbardziej zauważalną różnicę brak ekranu AMOLEDowego. Paski to rzecz gustu, zawsze można je wymienić, ale chciałbym zwrócić uwagę na klamry odpinające pasek. Są one szersze niż u konkurentów, przez co jeszcze łatwiej się je zmienia. Pasek jest w standardzie 22 mm szerokości, a więc jeden z bardziej popularnych. Zapięcie paska jest też charakterystyczne dla Suunto. Zamiast dodatkowej szlufki posiada oryginalne wpięcie. Dość ciężko się to zapina, ale jak już się to uda, pasek w żaden sposób nie odstaje. Układ dziurek w pasku umożliwia zapięcie go nawet na najmniejszej ręce, np. dziecka. To jest z pewnością zaleta. Nie bez znaczenia ma również fakt, że zegarek jest produkowany bezpośrednio w Finlandii. Jego młodszy kolega Race już nie dostąpił tego luksusu i jest produkowany w Chinach. Kiedyś miejsce produkcji miało spore znaczenie dla jakości wykonania. Dziś ciężko powiedzieć, czas pokaże. Po kilku miesiącach używania Race'a nie zauważyliśmy różnic w wykonaniu względem Verticala. Zegarek wyposażony jest w duży kolorowy ekran o średnicy 1,4 cala. Rozdzielczość nie jest najwyższa, ale wystarczająca, 280 na 280 pikseli. Dla nas taki ekran jest jednym z największych atutów zegarka. Matryca wyświetlacza zapewnia doskonałą czytelność nawet w słabych warunkach, co jest istotne podczas aktywności outdoorowych w zmiennej pogodzie. Ekran jest wykonany w technologii MIP, więc nie ma tak żywych kolorów jak AMOLED, ale przekłada się to zdecydowanie na mniejsze zużycie baterii. Dodatkowo ekran wyświetla stale godzinę i wszystkie inne wskazania, które mamy na tarczy. Nie trzeba go wybudzać ruchem nadgarstka. Wiem, w AMOLEDach również można ustawić Always on Display, widzimy jednak wtedy tylko godzinę, a poziom baterii spada jak czas w timerze. Ekran ma funkcję latarki, ale jest ona bardzo słaba. Nie ma porównania do latarki w modelach Garmina, czy nawet latarki z ekranu AMOLEDowego w przypadku Race'a. Mimo wszystko nawet w tej wersji może się przydać w całkowitej ciemności. Podświetlenie ekranu można regulować w zależności od potrzeb. Można dodatkowo włączyć podświetlenie przy ruchu nadgarstkiem. Co ciekawe, podświetlenie to jest dużo słabsze niż zwykłe podświetlenie zegarka. Oszczędza to energię, a jest w pełni wystarczające. Dodatkowo ekran jest szafirowy. Jest to wyposażenie standardowe tego modelu. Szafir, jak wiadomo, świetnie chroni przed zarysowaniami i uszkodzeniami, co sprawia, że zegarek zachowuje estetyczny wygląd przez długi czas użytkowania.
Suunto Vertical został wyposażony w intuicyjny interfejs użytkownika, który umożliwia łatwe nawigowanie po menu i dostęp do wszystkich funkcji zegarka. Przyciski są odpowiednio umieszczone i łatwe w obsłudze, nawet podczas intensywnego treningu lub gdy mamy na sobie rękawiczki. Skok przycisków jest fajny, wymaga użycia odpowiedniej siły, co wyklucza przypadkowe wciśnięcia. Przyciski umieszczone są tylko po jednej prawej stronie zegarka. Górny i dolny kierują ruchem, środkowy zatwierdza oraz przy dłuższym przyciśnięciu cofa nas w menu. Obsługa zegarka jest wspierana obsługą dotykową, która jest wyłączana podczas aktywności sportowych. Responsywność jest na dobrym poziomie. Wizualnie sprawia wrażenie, jakby minimalnie się zawieszał, ale to kwestia animacji zegarka. W praktyce poruszanie się po nim odbywa się szybko i sprawnie, nawet gdy przewijamy dużą ilość danych. Ponadto zegarek oferuje szeroki zakres personalizacji, m.in. przy użyciu skrótów klawiszowych. Do każdego przycisku można przypisać inny skrót. Skróty dla nas są bardzo przydatne i Suunto mogłoby rozważyć wprowadzenie skrótów z użyciem 2 przycisków. Zwiększyłoby to ich liczbę z 3 do 6. Bateria to kluczowy element, który zapewnia niezawodność i długotrwałe użytkowanie. Suunto Vertical nieco nas zaskoczył tak dobrym akumulatorem. Producent podaje, że jest on w stanie wytrzymać 60 godzin aktywności przy użyciu GPS na najlepszych ustawieniach. W codziennym użytkowaniu nawet do 60 dni. Muszę przyznać, że nasze testy pokazują, że są to realne wartości. Godzinna aktywność biegowa na najmocniejszych ustawieniach GPS plus podświetlenie ekranu przy ruchu nadgarstkiem zużywała średnio około 2% baterii. W codziennym użytkowaniu bez funkcji smartwatchowych bateria schodziła o 2-3%. Przy moim użytkowaniu może nie dobiłbym do deklarowanych wartości przez producenta, ale byłyby one blisko. Wyniki te stawiają Verticala w jednym szeregu z takimi mocarzami baterii jak Coros Vertix 2 czy Garmin Enduro 2. Warto również zaznaczyć, że bateria Suunto ma krótki czas ładowania. Zegarek ten jest zazwyczaj wyposażony w specjalny kabel USB, który nie za dobrze trzyma się zegarka. Uchwyt ładowarki mógłby być lepiej zaprojektowany, np. poprzez użycie mocniejszych magnesów. Spójrzmy teraz na to, jak wypada dokładność mierzenia GPS w modelu Vertical. Standardowo przeprowadziliśmy test w terenie mieszanym. Częściowo zabudowa niska, wysoka, trochę lasu, ale również trudniejsze miejsca jak wiadukty czy tunele. Na początku teren w teorii prostszy. Suunto po złapaniu sygnału lekko zawirował, ale bardzo szybko zaczął rysować ślad zgodny z faktycznym. Warto zauważyć, że sygnał reagował bardzo dynamicznie i szybko, przez co został wyrysowany w sposób lekko poszarpany. Niektóre zegarki wygładzają ślad. Tu mam wrażenie, że jest dokładnie taki, jaki został złapany z GPS. Nam to podejście odpowiada, zwłaszcza, że mimo tego ślad jest wyjątkowo zgodny. Na zakrętach również nie widać, aby zbytnio je ścinał. Jest bardzo dobrze. Im dalej obserwujemy ślad, tym jest on bardziej imponujący. Nawet delikatne odchylenia od prostej ścieżki biegu zostały wyłapane przez zegarek, jak na przykład na przejściach dla pieszych. Pod wiaduktem potwierdziło się to, że zegarek dynamicznie reaguje na pobierany sygnał GPS. Zegarek nic nie symulował, tempo biegu rosło ze względu na brak sygnału, jednak po wybiegnięciu spod wiaduktu w ciągu dosłownie 2-3 sekund łapał sygnał i od razu pokazywał właściwe tempo biegu. Niektóre modele potrafią dość długo stabilizować to tempo i stopniowo je wyrównywać. Wbiegając w zabudowę wysoką, około 10-piętrową, również nie możemy się do niczego przyczepić. Ślad podąża bardzo dokładnie. W tym miejscu jest dość wąskie przejście między wieżowcami i często zegarki trochę odbiegają. Tu jest świetnie. Wzdłuż ulicy przy Agorze również zegarki lubią się pogubić. Vertical radzi sobie cały czas bez zarzutu, przy czym jest naprawdę dokładny przy zakrętach i minimalnych zmianach ruchu. W dalszej części wbiegłem w las. Ślad podąża bardzo poprawnie, można zauważyć jedynie delikatne odchylenia. Dalszy bieg wzdłuż wiaduktu nie sprawił mu większych problemów. Podsumowując GPS, zegarek poradził sobie naprawdę świetnie. Taka dokładność pomiaru przekłada się na jakość pokazywania tempa biegu w czasie rzeczywistym. Nie miałem w tym aspekcie żadnych dziwnych odchyleń. Suunto potwierdza, że podwójna częstotliwość oraz korzystanie z 5 systemów satelitarnych przekłada się na jakość pomiarów. Dystans zmierzony przez zegarek to 9,5 km, a dystans faktyczny to 9,47.
Przejdźmy do testu nadgarstkowego pomiaru tętna. W naszej recenzji sprzed kilku miesięcy Suunto Race'a wskaźnik dokładności wyszedł znakomicie. W teorii oba zegarki mają ten sam czujnik, więc pomiary powinny wyjść podobnie. Jednak od czasu premiery Race'a minęło już kilka miesięcy i pojawiła się aktualizacja oprogramowania. Żeby wyniki były miarodajne, porównaliśmy oba modele jednocześnie, w tych samych biegach po aktualizacji systemu. Spójrzmy na wyniki. Zacznijmy od analizy biegu spokojnego pierwszej osoby. Widzimy, że zarówno Vertical, jak i Race trzymają się całkiem nieźle. Na pierwszy rzut oka widać kilka większych odchyleń w obu modelach. Vertical ma 4, Race tak samo. Jednak gdy przyjrzymy się dokładniej, widzimy, że Vertical minimalnie lepiej się trzyma śladu faktycznego na całości biegu. Race bardzo często odbiega o 2-3 uderzenia. Potwierdzają to dane dokładności do 2 uderzeń serca. Vertical 71%, Race 62%. Średnie tętno minimalnie zaniżyły. Pas wskazał 151,4, Vertical 150,2, Race 149,7. Drugi bieg to interwał tej samej osoby. Tu obserwujemy dużo gorsze wyniki. W zasadzie każdy interwał odwzorowały słabo. Paradoksalnie najgorzej wyszły 2 ostatnie interwały, czyli czasowo najdłuższe, przez co w teorii najłatwiejsze do wychwycenia. Zaskakujące jest to, że Race w ostatnim teście radził sobie świetnie z interwałami, a po aktualizacji dużo gorzej. I dokładnie w tych samych miejscach co Vertical notuje błędy. Pomiar dokładności do 2 uderzeń tętna to 49% dla Verticala i tyle samo dla Race'a. Oba nie dobiły do tętna maksymalnego i różnica wskazała blisko 10 uderzeń. Średnie tętno na pasku 152,6, Vertical i Race prawie identycznie w okolicy 148 uderzeń. Popatrzmy teraz na testy drugiej osoby. Bieg spokojny. Na pierwszy rzut oka wyniki obu bardzo dobre i podobne do siebie. Widzimy jakieś piki na początku, są to wyniki Verticala. W pierwszych sekundach biegu Vertical wskazywał o 20 uderzeń serca więcej niż w rzeczywistości i zajęło mu to dobre 30 sekund, aby pomiary skorygować. Zwracam uwagę na to celowo, ponieważ okazało się to negatywnym wyróżnikiem Verticala w stosunku do Race'a. Później notuję jeszcze 3 takie odchylenia. Mimo błędów oba miały imponujące pomiary do 2 uderzeń serca. Vertical 90%, Race aż 96%. Średnie tętno faktyczne to 138,1, Vertical 137,8, a Race 137,7. Przeanalizujmy teraz bieg interwałowy drugiego testera. Podobnie widać bardzo dobre wskazania. Oba pomiary niemal idealnie podążają za śladem z pasa napiersiowego. Nie ma się do czego przyczepić. Dane dowodzą, że w tym biegu to Vertical był minimalnie lepszy. Dokładność do 2 uderzeń tętna to 93%, Race 89%. Średnie tętno 144,2, Vertical wskazał 143,7, a Race 143,3. Wykonane testy dały nam sporo danych do analizy, a wnioski przyprawiły o ból głowy. Pierwszym wnioskiem jest to, że obecne tendencje wypuszczania aktualizacji online po premierze zegarków mogą nie tylko poprawiać ich działanie, ale również pogarszać. Przykładem tego jest właśnie Race, który w pierwszych miesiącach po premierze miał rewelacyjne i powtarzalne wyniki, a po aktualizacji te pomiary się pogorszyły. Drugą ważną rzeczą jest to, że Vertical był bardzo chimeryczny. Mimo podobnych wyników końcowych bardzo często notował dziwne odchylenia. Pierwszy bieg, jaki wykonałem, był katastrofalny i wielokrotnie mijał się z rzeczywistością o kilkanaście uderzeń serca i sytuacja wcale nie poprawiała się z upływem czasu. Ten bieg nie został wzięty do obliczeń, ponieważ uznaliśmy to za anomalię, ale w kolejnych testach takie odchyły się zdarzały również. Na szczęście na dużo krótszych odcinkach czasowych, przez co Race wypadał stabilniej. Ostatnim wnioskiem jest to, że obecnie modele Suunto potrafią wskazywać mocno zróżnicowane wyniki w zależności od osoby testującej. Wiadomo, że pomiar optyczny tętna jest uzależniony od budowy ciała, ale nigdy te różnice u nas nie wyszły tak skrajne. U jednej osoby pomiary były średnie, a u drugiej bardzo dobre. W poprzednim teście Race u nas obu wypadł świetnie. Mimo bardzo zbliżonych wskaźników dokładności tętna 7,9 dla Verticala, 7,8 dla Race'a, to właśnie Race prezentował się dużo bardziej stabilnie i przewidywalnie. Zobaczmy, jakie możliwości nawigacyjne oferuje Vertical. Mamy w nim dostępne mapy offline.
Możemy pobrać je do zegarka i korzystać z nich na trasie na różne sposoby. Podobnie jak w Race, ich pobieranie zajmuje bardzo dużo czasu, więc przed pierwszym użyciem nie spodziewajcie się, że wgracie je chwilę przed wyjściem. Ale jak już sobie z tym poradzimy, dalsze kroki są już dużo wygodniejsze. Z map możemy korzystać podczas aktywności, wtedy w opcjach treningu możemy ją włączyć. Możemy też z niej korzystać bez konieczności rejestrowania treningu. Wchodzimy wtedy w widget Mapa. Sama obsługa map jest całkiem przyjemna i łatwa. Górnym przyciskiem powiększamy, jedno kliknięcie, lub pomniejszamy skalę mapy, wciśnięcie i przytrzymanie. Dotykiem możemy ją przesuwać, wyśrodkować, a dolnym przyciskiem wejść w opcję nawigacji. Tych opcji nawigacyjnych mamy kilka. Skupimy się na jednej z nich, nawigacja po trasie. W aplikacji możemy w prosty sposób narysować sobie trasę lub wybrać jedną z dostępnych. Działa to fajnie w nowym dla nas miejscu, np. w górach, gdzie możemy sobie wgrać trasę po szlaku. Pokazywaliśmy, jak to wygląda przy teście modelu 9 Peak Pro. Trasę z aplikacji możemy łatwo przesłać do zegarka. Dodatkowo możemy zaznaczyć opcję szczegółowa nawigacja i wtedy podczas nawigacji będziemy otrzymywali powiadomienia. I z nimi jest największy problem. Działa to fatalnie. Pokazujące się powiadomienia są chaotyczne, jedno po drugim potrafią się wykluczać. Dodatkowo komunikaty są ucinane i nie wiadomo czego dotyczą. Jednym słowem są kompletnie nieprzydatne. Lepiej włączyć sam ślad i kierować się nim, wtedy się nie pogubimy. Dodatkowo przy zejściu z trasy dostaniemy o tym powiadomienie dopiero po 100 metrach. Dużo za późno. Mapy w Verticalu mają kilka opcji widoku. Wysoki kontrast, produkty outdoorowe i ciemny, więc możemy sobie dostosować do swoich preferencji. Podsumowując, nawigacja w Suunto Vertical wymaga dopracowania. Z rzeczy, które działają, to świetne możliwości planowania trasy w aplikacji, łatwość jej przerzucenia do zegarka, możliwość dostosowania wyglądu mapy i łatwa po niej nawigacja. Poprawić należałoby czasochłonne pobieranie mapy do zegarka, wskazówki nawigacyjne i opisy tych wskazówek. Co jeszcze ciekawego proponuje nam marka Suunto w swoim flagowym modelu? Zdecydowanie spodobała nam się funkcja treningu siłowego. Mimo że nie zlicza powtórzeń jak modele Garmin czy Coros, to sam tryb jest bardzo fajnie zaprojektowany. Chodzi nam dokładnie o obsługę przerw między seriami. Mamy dodatkowy ekran w tym trybie, w którym możemy bardzo łatwo zarządzać przerwą. Górnym przyciskiem dodajemy 15 sekund do przerwy. Gdy przytrzymujemy ten przycisk, timer odejmuje 15 sekund. Dolnym przyciskiem przechodzimy z trybu przerwy do ćwiczeń i na odwrót. W każdej chwili możemy zmienić długość przerwy. 10 sekund przed końcem zaplanowanej przerwy zegarek lekko wibruje. 3 ostatnie sekundy również wibruje co sekundę, kończąc odliczanie mocną wibracją. Jest to proste i niezwykle przydatne wsparcie w kontrolowaniu przerw treningu. Czas ćwiczeń siłowych jest liczony bez uwzględnienia przerw, dzięki czemu na koniec treningu mamy informację, ile czasu zajęło nam faktyczne przerzucanie ciężarów. Może nas zdziwić, że z godzinnego treningu sam czas wykonywania serii to zaledwie 10 czy 12 minut. Kolejną fajną rzeczą jest informacja o średnim tętnie podczas snu. Niby coś oczywistego, a okazuje się, że nikt poza Suunto tego nie oferuje. Garmin prezentuje tętno spoczynkowe, maksymalne i minimalne. Polar ma zaawansowany system AUN, który mierzy średnie tętno przez pierwsze 4 godziny snu, a także tętno minimalne. Suunto w porównaniu do modelu 9 Peak Pro posiada wiele przemyślanych rozwiązań. Widać, że popracowali nad systemem pod kątem wygody korzystania. Przykładem tego jest widok stopera, który pojawia się na ekranie, gdy z niego wyjdziemy, czy sekundnik po aktywacji zegarka, który znika dopiero po kilkudziesięciu sekundach braku aktywności. Taką przydatną opcją jest również aktualna godzina widoczna w każdym trybie sportowym, niezależnie od ustawień widoków. Osobiście lubię używać zegarka jako budzika. Zawsze mam jednak obawy, czy wibracje danego modelu będą wystarczająco mocne, aby mnie wybudzić. W przypadku Suunto są one nawet za mocne. Sam dźwięk wibracji potrafi wybudzić osoby śpiące obok mnie. Moc wibracji uznałbym za plus, gdyby można było je wyregulować, np. zmniejszając moc. Niestety takiej opcji nam brakuje. Bardzo ciekawą opcją niespotykaną u konkurentów jest obsługa lapów. Lapy wciskane ręcznie podczas treningu, np. biegowego, są zliczane jako dodatkowe odcinki czasowe zupełnie nie wpływające na autolapy, które liczone są co 1 km. W
podsumowaniu treningu mamy wszystkie statystyki podane w podziale na lapy manualne, jak i automatyczne, zarówno z poziomu zegarka, jak i aplikacji. Proste, a jakże praktyczne rozwiązanie. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał. A jeśli informacje tutaj przedstawione są dla Ciebie pomocne i wartościowe, możesz dać nam znać o tym w komentarzach lub postawić kawę, klikając w link w opisie filmu. Przejdźmy do podsumowania. Zegarek Suunto Vertical to doskonały wybór dla osób aktywnych fizycznie, które poszukują niezawodnego partnera do różnego rodzaju treningów. Dzięki zaawansowanym funkcjom, solidnej konstrukcji i imponującej żywotności baterii, zegarek ten spełnia oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. To nie tylko narzędzie do pomiaru aktywności, ale również niezastąpiony pomocnik podczas przygód w górach czy na szlaku. Dzięki swoim zaletom technicznym i funkcjonalnym Suunto Vertical zdecydowanie zasługuje na uwagę i jest obecnie ciekawą propozycją. Różnice między nim a Race'em są na tyle wyraźne, że stanowi dobre uzupełnienie oferty Suunto.